Ubaba uyile ecaweni lecawa siyenzele wena uba kenge uye ecaweni ngoyena muntu esiyenzele yena lecawa icawa yabantu abangacawiyo iyaqala ke namhlanje. Icawa yabantu abangacawiyo iyaqala namhlanje. Nase-ofisini yakho uThixo ukhona. Ukhona nasendlini yakho, ukhona nasemotweni yakho, ukhona nasegadini. Ukhona nakule ndawo uthi wena indawo engafanelekanga abantu balala kopipe. Ukhona kula pipe uThixo. Mkhonze ngoba le icawa yabantu abangacawiyo. Icawa yabantu abangacawiyo iyaqala namhlanje. Mkhonze ngoba le icawa yabantu abangacawiyo. Thabatha ithuba sibulise kumuntu wonke osibukeleyo kwindawo zonke enesibukeleni kuzo bazalwane. Sibulise kumuntu wonke osimameleyo kwindawo zonke enesimameleni kuzo. Siyanamkela kwesi sanamhlanje isiqendu secawa yabantu abangacawiyo. Igama lami ndinguSihle Bonani, andiyami ndedwa, ndiyami nalo Mkhonzi. Bawo masibulise komama, otata, obhuti nakontangandini nake wonke umuntu osibukeleyo ngale mini namhlanje ngelihle lombukelo wethu uKristu. Igama lami ke ndingu-Angelo Kamnguni, sithemba ukuthi sohlala sonke kube kufikelela ixesha lethu lokugoduka. Ewe tata, masibulele kakhulu ke. Siyathemba wonke umuntu semchazele omnye into yokuba icawa yabantu abangacawiyo iyaqhuba. Masivule bawo le nkonzi yethu ngomthandazo. Masithandaze. Yise wenkosi yethu enguYesu Kristu, Thixo wethu olungileyo, Thixo onamandla amakhulu. Sibulela Thixo wethu olungileyo ukuthandwa nguwe. Sibulela Thixo wethu olungileyo ukulondolozwa nguwe, Thixo wethu olungileyo. Ekuseni Thixo wethu olungileyo ubunguThixo, Thixo wethu olungileyo. Emini Thixo wethu olungileyo ubunguThixo, Thixo onamandla amakhulu. Nasebusuku nje Thixo wethu olungileyo usenguye uThixo, Thixo onamandla amakhulu, Thixo ozizinto zonke. Nakwixesha elizayo Thixo wethu olungileyo uyakuhlala unguThixo, Thixo onamandla amakhulu. Awuguquki wena Thixo wethu olungileyo, usengula Thixo, Thixo onamandla amakhulu wawuhamba namaSirayeli, Thixo wethu olungileyo. Usengula Thixo, Thixo onamandla amakhulu awathi uYesu ekhala emnqamlezweni, Thixo wethu olungileyo wamva, Thixo wethu olungileyo, Thixo onamandla amakhulu. Ubengula Thixo, Thixo onamandla amakhulu, Thixo wethu olungileyo okwazi ukuthululela abantu bakho umoya oyingcwele, Thixo wethu olungileyo, Thixo onamandla amakhulu. Nakwesi okanye nakweli ixesha lethu Thixo wethu olungileyo usenguye uThixo, Thixo onamandla amakhulu. Sibulela ke loo nto Thixo wethu olungileyo ukubana Thixo wethu olungileyo ekuguqukeni kwamaxesha Thixo wethu olungileyo kodwa wena uhlala unguThixo. Ekuguqukeni kwezimo Thixo wethu olungileyo wena uhlala unguThixo, Thixo onamandla amakhulu. Ekutshintsheni kwabantu Thixo wethu olungileyo kodwa wena Thixo wethu uhlala unguThixo, Thixo onamandla amakhulu. Ewe Nkosi yami Thixo wethu olungileyo, sizawuqala le nkonzo Thixo wethu olungileyo siphakathi kwamadabi, Thixo wethu olungileyo asithandabuzisayo, Thixo onamandla amakhulu. Kodwa Thixo wethu olungileyo sincede uNkulunkulu wethu olungileyo, sincede mthetheleli wethu Thixo wethu olungileyo xa sibhiyozela Thixo wethu olungileyo inyanga yenkcubeko, Thixo wethu olungileyo, Thixo onamandla amakhulu. Sibuyisele Thixo wethu olungileyo ekuthandeni wena, Thixo onamandla amakhulu. Sifundise inkcubeko yamaZulu, Thixo wethu olungileyo, kwenzela ukuthi Thixo wethu olungileyo, Thixo onamandla amakhulu, xa sifunde yethu inkcubeko Thixo onamandla amakhulu, sifunde neyakho Thixo wethu olungileyo, kwenzela ukuthi Thixo onamandla amakhulu sizokwazi ukuthi iingcambu zethu zandele kuwe Thixo wethu olungileyo, Thixo onamandla amakhulu. Nanku umkhonzi wakho ke Thixo olungileyo, Thixo onamandla amakhulu, phakathi kweveki Thixo wethu onamandla amakhulu, Thixo wethu olungileyo, ebethetha ngomlomo wakhe izinto Thixo olungileyo ezahlukeneyo Thixo onamandla amakhulu. Kambe ezinye Thixo onamandla amakhulu, Thixo wethu olungileyo, bezikude Thixo onamandla amakhulu emendweni wakho. Kodwa ngalo mzuzu Thixo onamandla amakhulu, lungisa ingqiqo yakhe Thixo onamandla amakhulu, lungise Thixo okanye umnike amagama athi atinowasebenzisa kwenzela ukuthi Thixo olungileyo, Thixo onamandla amakhulu, imessage esuka kuwe Thixo wethu olungileyo, Thixo onamandla amakhulu, ibe Thixo wethu olungileyo imessage Thixo wethu onamandla amakhulu engasuki kuye Thixo wethu olungileyo, Thixo onamandla amakhulu. Siyakuthandaza ke Thixo onamandla amakhulu njengoThixo othandakazekayo ngoKristu Nkosi yethu, amen. Amen. Bawo wethu osezulwini, mani bathwe ngomngcwele
sibulise kubantu abasanda ukusijoin. Nifika kakuhle ke bazalwane, nifika sisanda kuyivula icawa yabantu abangacawiyo. Namhlanje ke siyicawa yabantu abangacawiyo kunye nomuntu ocawayo. Icawa yabantu abangacawiyo kunye nomuntu ocawayo. Lo mkhonzi ke ulungiselela lexesha serekhoda ngalo, ulungiselela uya enkomfeni. Ngoko ke sizama ukuthi ke kubantu abebesenkomfeni kunye nalo mkhonzi ocawayo, siyacela bazalwane ukuba anikanikeli ze ninikele, ninikele lo mzalwane. Ndiqinisekile into yokuba abenixelele into yokuba ningalibali unikela. Ukuba ke ungumuntu ongekanikeli, siyacela usubscribe ngumnikelo wethu, ucofe subscribe. Ukuba ke somcofile usubscribe omnye umnikelo wethu, ngoba umnikelo zange waphela, ukucofa like. Ukuba ke somcofile like ungalibali ukucofa ushare. Uba ke akayicofi la notification bell, sicela ucofe i-notification bell ukwenzele rhoqo ngecawa ngensimbi yesihlanu ichazele into yokuba icawa yabantu abangacawiyo iyaqala ke ngoku. Bazalwane ke njengoba sisitsho lo mzalwane ukhwele i-express, but ke asizuyi kuyi-expressa kakhulu le express yakhe kuba umsebenzi kaThixo kumele noko siwenze ngendlela eyiyo. Bawo siyakweyiphi indawo bawo? Bawo man, nokuba sinqame kangakanani Nkosi yami. Masitsho man, kukhona laa nto ithi ingane lalanda abadla ngotsho, ufaya ka ulenkomba iya ufaya ka ulenkomba iya yayike osasesperepere bawo, yayike yakhona ipresbytery yangena ngaloo ngoma, kanti lahla nemali yomjikelo bawo. Ayisiyethemba into abazoyilahla kule game. Bawo, manditsho mani ukuthi aba bazalwane kulaa ndawo bakuyo ezwelitsha bawo, eSt Philips, mabakhabe beqhuba kakuhle bawo. Sakubajoyina apha ekuhambeni kwexesha, kodwa ke bawo siselapho njalo. Sicela abantu abangayanga enkomfeni okanye bengakhange baye enkomfeni basilinde kule vesi. uTimothy wokuqala isahluko sesokuqala nayo. Then ke ngoku apho sizoma khona ngula chapter ngu7 ne yoku verse 7. Siqala ku verse 12 siyotsho ku 17. Mandiphinde ke ndiyiqale uTimothy wokuqala isahluko sokuqala ivesi leya yeshumi elinesibini siyoma kula vesi yeshumi elinesixhenxe emveni kwale ingoma.
Masifumane ke ilizwi lethu lanamhlanje libhaliwe kwincwadi yokuqala kaPawulos eyibhalela uTimothy phantsi kwesihloko esithi ukubulela kukaPawulos inceba kaThixo. Siku chapter 1 verse 12 siya ku verse 17. Ukubulela kukaPawulos inceba kaThixo. Ifundeka ke ngolhlobo. Kananjalo ndinombulelo owandomelezayo uKristu Yesu inkosi yethu, kuba wandibalela ekuthini ndithembekile, endimisela ebulungiselelini, nakuba ngaphambili ndandingumnyelisi nomtshutshisi nomphathi kakubi, ndesuka ndenzelwa inceba ngokuba ndakwenza oko ndingazi, ndise ngasekukhohlweni. Ke lwanda ngokuncamisileyo ubabalo lwenkosi yethu lunokholo nothando olukuKristu Yesu. Lithembekile ilizwi eli, lifanelwe kukamkelwa konke eli lokuba uKristu Yesu weza ehlabathini ukuba asindise aboni, endingomkhulu kubo mna. Noko ke ndesuka ndenzelwa inceba ngenxa yoku, ukuze uKristu akubonakalise kum, mna ongumkhulu konke ukuzeka kade umsindo, ndibe ngumzekelo kwabo baza kukholwa kuye, base ebomini obungunaphakade. Ke kaloku kuye ukumkani wawo amaphakade ongenakonakala, ongenakubonakala, uThixo olumkileyo yedwa, makubekho imbeko kuse emaphakadeni asemaphakadeni. Amen. Thank you.
Nkosi, ndithembe wena mandingaze ndidaniswe. Masinamkele bazalwane baqalayo ukusijoyina kule nkqubo. Nifika sikwincwadi yokuqala uTimothy. Isahluko sokuqala kwincwadi yokuqala kaTimothy sikuvesi 17 phantsi kwesihloko esithi ukubulela kukaPawulos inceba kaThixo. Ke kaloku kuye ukumkani wawo amaphakade ongena konakala, ongena kubonakala, kuThixo olumkileyo yedwa makubekho imbeko nozuko kuse emaphakadeni asemaphakadeni. Lapho ke bazalwane, silapho kule nyanga kaSeptember, inyanga yenkcubeko. Ke ndakuva sitsho ke bawo. Inyanga yenkcubeko ingangathi ihlala kakuhle kule vesi, ngoba inkcubeko namasiko ayathanda ukuba nomthetho othile, okanye ngamanye amaxesha ibe ngumthetho ongqingqwa, apho abantu babethelelwa nasemnqamlezweni ngenxa yongalandeli lo mthetho onjalo. Kude ngamanye amaxesha kulahleke nonobangela wokwenziwa kwelo siko ngenxa yomthetho ekumela ulandelwe. Ngamanye amaxesha kulahleke nobuntu obu, okanye nokucingela omnye umntu ngenxa yokuba umthetho wesiko elithile ungqingqwa. uPawulos ubhala le ncwadi ezama ukuyala uTimothy. Uthi ke wayeke ngaphambili emyala into yokuba ahlale eEfese, ngokuya yena wayesiya eMakedoni. Ngoku umyala ukuba anqande abantu abahlelele ukulahlekisa abantu. Umyala into yokuba makanqande abantu ababangela into ezininzi zilahleke ngenxa yokuba babambe umthetho bade balibala nokuba umthetho lo wenzelwe izaphuli mthetho. Uthi uPawulos umthetho wenzelwe amasela nezaphuli mthetho, abantu abenza izinto eziphume ecaleni. Ngamanye amaxesha ke abantu basebenzisa umthetho nakubantu abalungileyo kuba becinga into yokuba umthetho wenzelwe ukucinizela, not ukulungisa. Ngoku ke uPawulos phambi kokuba aqhubeke bazalwane nalento afuna ukuqhubeka ngayo, ngoba emveni komthetho kuye bawo xa sekubekwa isigwebo emva komthetho. Ukuba wena ugwetyiwe, ukuba wena ufuye wafunyanwa usasaphula imithetho ubusiso ngokububanjwa okanye ngokubugwetywa umthetho, okanye abantu abalandela umthetho baye bakwazi nokujibheka bakugcine kwelo gama into yokuba ulibhantinti kakade, kungalindelwa nto enophuhla apha kuwe. Ngoko uPawulos emveni kokuveza into yokuba umthetho unayo ingcinezelo anayo, kunjalo nje ude abeke isitampu esithile emntwini ukwenzela umntu abekelwe bucala ekuhlaleni okanye angaphinda ajongwe ngabantu. Ngoku uPawulos uthi emveni kokuba sendisendaweni ephezulu mandiyiveze into yokuba bendiqale ndasisaphula mthetho kwamna, ingakumbi apha ekwaphuleni kwam umthetho mna bengaphuli nje umthetho wokuhlala, kodwa bendiphula umthetho kaThixo. Kodwa ekwaphuleni kwam umthetho ngoku sendikwindawo apho ekubalelwa njengabantu ababalulekileyo bakaThixo. Ngoko mandiqale phambi koba ndithethe yonke into ndiveze into yokuba uThixo usondele nakubantu abangaboni.
Ngoko uPawulos ingangathi uthi namhlanje abantu abazicaphukelayo ngoba bawumnguni ngamanye amathuba umuntu xa esenza into uyenza kube funa ukubonisa abantu into yokuba ubhinqe ngantoni kodwa akuqaphela into yokuba lento ayenzayo imbi kangakanani ngaphakathi kuye iyamxelela isazela into yokuba kodwa lento uyenzayo ugilana noThixo okanye lento uyenzayo kukophula umthetho ngoku uleqa abantu othi baphula umthetho wena ngaphakathi kuwe uyayazi eyona nto eyinyaniso. Nkosi yami. Ndinako nokuqiniseka into yokuba ngoku atshutshisa abantu bakaThixo uPawulos ngexesha lakhe lokuba nguSawule ngaphakathi uyatshutshiseka kunjalo nje utshutshiswa sisazela sakhe esimane simxelela into yokuba uyayazi inyaniso bantwana bahle bakaThixo ngoba kuthiwa wabanekelwa ngumbane eDamasko wayazi into yokuba uthetha nabani. Bantwana bahle bakaThixo ithi loo nto ngaphakathi ngokatshutshisa abantu bakaThixo uyayazi into yokuba lo muntu amtshutshisayo ngenye imini uzawudibana naye kunjalo nje uyakudibana nembila zithutha. Ngoko ithi loo nto umntu xa engumoni umnguni uyazazi kunjalo nje uyakwazi nokuzigweba ngokwakhe. Bantwana bahle bakaThixo ithi loo nto ngamanye amathuba sithi sakwenza ngendlela engeyiyo. Bantwana bahle bakaThixo kubonakale ngakuthi kukhona nokuzicaphukela. Nkosi yami. Ngeba bawumnguni ndizama ukusondela kwelo cala into yokuba siyazazi ukona kwethu. Bantwana bahle bakaThixo thina ngembonakalo kunjalo nje nangendlela esijongeka ngayo sibonakala sibahle kunjalo nje kabanye abantu abacingi nokuba into yokuba sinaso isono kodwa isazela sona siyabazi ubunyukunyuku bethu. Umntu ke bawumnguni umntu ongazithandiyo bantwana bahle bakaThixo uzivalela bucala. Umntu ozicaphukelayo uzibhekelisa kude nezinto zikaThixo. Umntu ongazithandiyo uthi akubona into entle isondela azazi yena into yokuba izinto ezintle ngenxa yezinto endizenzileyo azindifanelanga mna abuye umva okanye ayigqithise ngoba uyazazi izinto azenzileyo. Nkosi yami. Ngoko ke bazalwane siza kwezo nto zinjalo siyazazi thina buqu into yokuba ngamanye amaxesha bawumnguni siyakwazi nokujaja abanye abantu into yokuba into yenziwa ngubani ayikho ntle noko. Uthi wakuvala umlomo sibe sithi sazela ayinoko kodwa lo mntu omjajayo ayifiki kule nto uyaziyo mna nawe uyenzayo kwakutshonilanga. Bantwana bahle bakaThixo isazela simbethe umntu athi cwaka angafuni nokuthetha. Bantwana bahle bakaThixo kodwa namhlanje uthi uPawulos sele uzicaphukela wena sele uzazi ubunyukunyuku besono okuso sele uzazi ungenzi kakuhle kwakho phambi kwamehlo kaThixo kodwa uThixo inxeba yakhe inabe ukogqitha ukuzicaphukela kwakho. Nkosi yami. Ingangathi uthi uThixo akakhathali into yokuba wena awuzithandi kodwa uThixo ukuthanda wena ube wena ungazithandi. uThixo ukukhathalele ukuba wena ungazikhathaleli. Bantwana bahle bakaThixo sisondela ke ekubeni wakuncama okanye xa uphelelwe lithemba kuwe uThixo usenayo intambo apho azama ukukurhinkela akukhuphe kulo mgodo kuwo sele wena umphikile uThixo. Namhlanje sizokukhumbuza into yokuba noma ubalekile kuThixo lisekhona ithuba lokubuyele kuThixo.
uthi lo mfo ndingomkhulu ke mna bantwana bahle bakaThixo uyababona uPawulos kunjalo nje uyabazi aboni ngamanye amaxesha okanye kwezi verse zingaphezulu ubachazile into yokuba amasela abantu abenzi bemibulo bantwana bahle bakaThixo izaphuli mthethwa ngaboni ezo bantwana okanye ngaboni abo bantwana bahle bakaThixo kodwa uthi mna ndingomkhulu kwabo boni banjalo ingathi uthi lo mfo into endiyenzileyo phambi kwamehlo kaThixo imanyumnyezi ukogqitha abanye abantu abakhe bona kodwa uThixo sele kunjalo wandenzela inceba. Bazalwane singancama uThixo abuThixo yena engekasincami bantwana bahle bakaThixo singabaleki sibaleke uThixo ngenxa yezenzo zethu abuThixo yena esasinika ithuba. Namhlanje ngiyababa umnguni ndizokuthi namhlanje ngiyaba nithi uThixo usenalo ithuba angasinika lona. Nkosi yami. Nonqena ke nothetha nomuntu specifically bantwana bahle bakaThixo kodwa ndiqinisekile into yokuba kwindawo sonke esikuzo ikhona lento isibangela sifuna ukuzimela kuThixo kodwa namhlanje uThixo usasivulile isandla sakhe. Sasivulile. Abazalwane siyazazi thina izinto esizenzileyo siyazazi thina bantwana bahle bakaThixo kunjalo nje noba sizama ukuzibalekela noba mhlambi singazidoma ingqondo bantwana bahle bakaThixo ngamanye amathuba siyenze bedizi kodwa kuzawufika ithuba apha izinto ozenzileyo sizawuphinda zikuxelela into yokuba ubuye bendenzwe nguwe kunjalo nje anzisuka kodwa kuleyo yonke loo nto zesazi uThixo akakasincami yena. Akasincami uThixo. Singayenza into yokuncama uThixo ongekasincami bantwana bahle bakaThixo singayenza into yokubaleka kuThixo abuThixo yena esasondele kuthi bantwana bahle bakaThixo noba unyukunyuku kanjani bantwana bahle bakaThixo namhlanje sizokuthi ungancami uThixo ngoba uThixo akakakuncami. Akakakuncami. Lo mfo uma eqinisekile into yokuba inceba kaThixo yamhlangula bantwana bahle bakaThixo abenzi bobubi kunzima ukuphuma ebubili kuba becinga into yokuba akusekho kuhlangulwa namhlanje sizokuthi uThixo akakakuncami. Makubekho imbeko nozuko bantwana bahle bakaThixo makubekho imbeko nozuko bantwana bahle bakaThixo ithi lonto wawubona bawumnguni into yokuba bezingekho ezam bantwana bahle bakaThixo wawubona into yokuba mna besengicinga into yokuba isihoko singifanele bantwana bahle bakaThixo suku uThixo athi wena awukadinga isihoko asikasondeli nokusondela kuwe ngoba mna ndinguThixo onenceba kulapho ubona khona into yokuba uThixo udeserve imbeko kwakunye nozuko. Nkosi yami. Mwana omkhulu lo bantwana bahle bakaThixo asimazi omnye umuntu owakhe waquluba abantu bade baya ebufeni bantwana bahle bakaThixo ngenxa yokuba bebiza igama likaThixo. Bawumnguni iqinisekile into yokuba abazali bethu kunjalo nje nathi ukuba kunokuthiwa kubulewe abethu okanye kubulewe thina ngabazali bethu iyawuthatha ixesha into yokuba mabaxole iyawuthatha elinye ixesha ngakumbi into yokuba babathathe babafake endlini kodwa uThixo uthe akubona into yokuba lo muntu udinga ukuguquka wamnyundula umuntu emncwadini wesihoko. Ningaziyeki bazalwane ningaziyeki niseyela esonweni bantwana bahle bakaThixo ningaziyeki nibone into yokuba inzonzobila kuya kuba mnyama ngoba mnyama niziyeke nizincame nisithi ayikho indlela yokuphuma namhlanje sizokuthi noba wena ungancama uThixo akakakuncami yena.
Yilando sisondeza uThixo sisithi ufanelwe yimbeko, uThixo ufanelwe luzuko, ngoba uthi ungafanelekanga akufanelekise uThixo. Zosondela kubantu abangasazithandiyo bazalwane. Anisondele kubantu abamaziyo uThixo. Abantu abamaziyo uThixo bazalwane bayamazi uThixo into yokuba ubenzele ntoni. Bona bayaqiniseka into yokuba bayayingqina nalento. Kodwa bazalwane sisondela kubantu abazicekisayo ngoku. Sizokuthi ekuzicekiseni kwakho uThixo usekhona. uThixo. Ekuzivaleleni kwakho ungasondele ebantwini, bantwana abahle bakaThixo, ekuzibhekeliseni bathi abantu bebuza into yokuba kwenzeka ntoni, ube wena ungafuni nokuphendula ngoba uyazazi izinto owakhe wazenza. Sizokuthi uThixo usenenceba. Nawu Nkosi yami. Sekhona uThixo bazalwane. Kunjalo nje uThixo ingekavalwa iBhayibheli okanye ingekavalwa ubomi bantwana bahle bakaThixo, kungekafiki kwela xesha lomgwebo, ingangathi uThixo ithuba lisekhona. Ukuba ayikho enye into esinoyithetha namhlanje bazalwane, ukuba ayikho enye into esinokuyithetha, ndiqinisekile into yokuba eyona nto esizama okufuna ukuyiveza nakuba sekutheni, uThixo akakazi uyeka ukusithanda, ngoYesu Kristu ngoku nangonaphakade. Amen.
bawo siza kuwe ke ngoku bawo, siza kuwe. bawo ukuphinda ngiyibulise manje kuye wonke umuntu osibukeleyo ngale mini namhlanje ngelihle lomvukeli wethu uKristu bathi abakholwayo amen. Amen tata. Bawo lithembekile ilizwi elo. Siziyeke ke ezizilandelayo ivesi kodwa lithembekile ilizwi eli. Bawo ndukumamele ke uzama ukuhlakulela intetho le yakho. Ewe tata. Kodwa ndiphawula kwinto oyithethileyo. Nkosi yami. Sixelelwa ukuthi akho sono sikhulu. Ewe tata. Ukogqitha esinye. Kodwa ukhona umoni omkhulu. Ewe tata. Ukogqitha abanye umoni. Ukuba umhlambi sinokuhamba nalo mentality okanye nalo ngqondo ichoyo ukuthi mna bani wakabani Nkosi yami. ndingumoni ogqithe bonke abanye umoni. Ewe bawo. Xa uzazi ke ukuba ungumoni, xa uzazi ukuba unawo amandla okuthi wone namandla wokuzilawula okuthi niwone ufikelele ekoneni abakhona. Ewe tata. Ngoba uyazazi ukuthi kuncinci ukuwa kwakho. Ewe Nkosi yami. So uhlala lonke ixesha ingqondo, amehlo, indlebe uzibazile kwenzela ukuthi uyazi ukuthi ungumoni. Ukuba kuthiwa bonani uyakhubekisa xa uthetha. Ewe Nkosi yami. Xa ufikelele kwindawo yokuziqonda ukuthi ngenene nangenyaniso andiyibali into endiyithethayo, uthi phambi kokuba uthethe uyibale into umuthi makuyikhuphe emntwini. Ewe tata. So kuyanyanzeleka okanye ke singamakholwa sinjalo ukuze sikwazi ukuthetha okanye siyale abanye abantu abanamadolo okanye abasebuthathaka elizwini likaThixo. Nkosi yami. Kufuneka kuqala siziqonde thina kuqala ukuthi ewe sigqithe abanye bonke abantu ekoneni. Siyeke ukuthi lowa Ewe Nkosi yami. ukulaa ndawo kuba ebulele ungumoni ukogqitha abanye abantu. Ewe tata. Lowa ungumoni ukuthi kuba wayekhe wadlwengula okanye wayekhe waba uthi ba hayi lowa siyamazi ukuthi ungumoni. Ungazijongi wena ukuthi okanye xa ubona omnye umzalwane ephethe ibhotile ephethe icuba phangaphandle umjonga ukuthi lona akafanelanga uxolelo lukaThixo. Kodwa emveni bana uziqondile uzokwazi ukuthetha lamazwi ume esidlangalaleni uxelise le ndoda inguPawulos ngoku isaziwe ukuthi bana abahlebenga yayikhe yenza okya athi eyixelela ukuthi wena kaloku ungulowa wenze lowa nolowa athi bana ewe ndiyazazi ndogqitha naba benza ezi nezi sono ngoba ndimndedwa umoni owogqithe abanye abantu omoni bana abahlebenga okanye umhlambi singenabo ubungqina thina bana
babafibedinga sinezono esizigugushileyo esingakwazi ukuzixela babafibedinga esingakwazi ukuzivume ebantwini ukuthi mna ngingumoni omkhulu owagqithe abanye omoni. Into esiyenzayo ukuthi siphathe isikali sokuthi simejarishe ukuthi isono sakho singakanani na, sikuthathe sikubekele phandle babafibedinga ubana kufuneka kuqhutyulwe abantu ngamatye babafibedinga kufuneka kuqale sizijonge thina kuqala ufike wena uthi xa ujonga isono sakho ubone ukuthi babafibedinga akufanelanga ukuthi ndigibisele isono okanye ndigibisele ilitye ngoba ndingumoni omkhulu ukogqitha abanye abantu. Uzokwazi ukuthi ke lithembekile babafibedinga ilizwi ngoba ndilibone kuqala apha kum babafibedinga litshintsha ubomi bam njengumoni omkhulu. Wasuke uThixo ebumonini bam obukhulu wandenzela inceba babafibedinga ngoba abantu abenzelwa inceba ngabantu abaqala bazivume ukuthi babafibedinga badinga uncedo babafibedinga. Soze ke uzazi ukuthi udinga uncedo babafibedinga ungakhange waza okanye wazibona ukuthi ndidinga uncedo babafibedinga. Soze babafibedinga uhluthe sisikotile osibekelwe phambi kwakho usajonge esinye solomntu ulapha eceleni kwakho uzokubane usikhe eceleni ngoba babafibedinga imehlo lakho ligxeleshe iplate yomnye umntu babafibedinga. Ingxaki yethu babafibedinga siphulukana nenceba kaThixo okanye siphulukana nobabalo lukaThixo babafibedinga. Eyona nto sizijongileyo sijonge abanye abantu singavumi ukuthi singomoni abagqithe abanye omoni. Sakufika ixesha lokuthi singqine ngobomi bethu babafibedinga singakwazi ukungqina babafibedinga ngoba babafibedinga sijonge imeko zabanye abantu asafuna ukuvuma ukuthi thina babafibedinga singabo omoni. Baba Azothi ke lo muntu emveni ba encokolile yonke athi lithembekile ilizwi eli Nkosi yami ngoba lithethwa ngumuntu ebengalifuni izolo kodwa wathi engalifuni njalo lasuka lona lamfuna lithethwa ngumuntu ebebulala abantu bethetha ngeli lizwi. Bana bafibedinga oPetrose bakhe boyika le ndoda bana bafibedinga ababhali bakhe boyika le ndoda ezokwazi namhlanje ukuthi bafibedinga lithembekile ilizwi ngoba uqale walibona apha kuyo. Soze ke ukwazi ukufumana iPowers ungakhange walibona apha kuwe bafibedinga ndingakhange ndalibona apha kum bafibedinga lithembeka ebomini bam babafibedinga lithembeka ekwimeko zobomi bam babafibedinga lithembeka enyameni lam babafibedinga libulala inyama yam babafibedinga libulala ukratshi elapha phakathi kwam libulala umona olapha phakathi kwam. Ndizokwazi ukuthi lithembekile baba ngoba ndiliqale ndalibona apha kum ngoba lo mntu ebengalifuni kodwa lasuka ilizwi lona lamfuna. Bantwana bahle bedinga into sizama ukuyithetha babafibedinga ukubana ukhe wavuma nje ukuthi wena okanye ukubana ukhe wazazi ukubana thini ndingumoni uba ukhe wahlala esipilini esinguThixo babafibedinga sakuthi sakubonisa amanxeba okanye sakubonisa indawo ubungafuni ukuzijonga wena babafibedinga. Mhlambi ubusithi xa uhlamba ungafuni ukuzijonga wena kodwa xa uhleli esipilini ubona babafibedinga le ndawo ubusithi thini ndinayo le ndawo babafibedinga ngokuba ndiyihleka kubani babafibedinga kanti khona nakum le ndawo babafibedinga ngoku bendijonga okanye bendihleka ubani onamadolo ajijekileyo thini kanti nam ndinawo amadolo. Uzoqala ukwazi ukuthi nam ndinguye umoni omkhulu ukogqitha abanye abantu ndihleka babafibedinga abantu abanezigweqe babafibedinga
bedinga kanti ezamu izigwegwe ezikhulu ukogqitha ubani baba bedinga ukwazi ukuvuma ukuthi thina ndingumoni xa likulungisa ilizwi likaThixo lilungisa inyawo zakho zijongise phambili uzokwazi ukuthi baba bedinga bona napha kum ngoba nanka umuntu baba bedinga endenzele okanye endixelela izinto endakhe ndazenza bathi abantu banabedinga abasesixekweni asifuni nokumbona baba bedinga ngoba sibona utshintsho apha kuwe soze ke sikwazi ukulifumana utshintsho singakhange sivume ukuthi singomoni abagqithe bonke abanye omoni singomoni abakhulu baba bedinga sivume okanye silazi ukuthi lithembekile ilizwi ngoba silibone kuthi ngoKristu Nkosi yethu amen. Awu siyami. Bawo? Bawo. Yayazi igoat. Goat ezisilwanyana. Yayazi igoat bawo. Igoat lezi silwanyana. Igoat bawo. Lamagama angukho. Okay. Oh, umuntu wenza kubuza some sort of legend in that field. Yeah. Yayazi igoat bawo. Oh, Goat bawo. Greatest of all time.
bawo loo nto leyo yalixabanisa ilizwe. iGOAT yalixabanisa ilizwe, greatest of all time. Ilizwe liqhekeke phakathi ebholeni ngenxa yelo gama. Abanye bame kweli cala bathi iGOAT uCristiano Ronaldo, abanye bame kweli cala bathi iGOAT uLeo Messi. Kanti abanye bazawuphinda baqhekezela liceba bathi mshiyela bani uPele, omnye athi mshiyela bani uMaradona, ngoba iwonga umuntu ufuneke abe ngu-greatest of all time. Phake eMelika uthanda ibasketball, abantu bathi iGOAT nguMichael Jordan, abanye ngapha bazothi nguLebron James. Uqhekeka phakathi. Sinengxaki apha, asazi noba ngumdokisi kweli lethu icala okanye uBenny McCarthy. Sinalo ngxaki ngoba iGOAT iyaqhekeza phakathi ilizwe. SinoLucas Radebe kweli cala, kwelinye icala sinoNeil Tovey owathatha indebe yaseAfrika wayiphakamisa ngokwakhe, kodwa uLucas Radebe wasimela kakuhle ngapha eEngland. Sixakwa yiGOAT bawo ngoba loo nto iyaliqhekeza ihlabathi, kunjalo nje iyaliqhekeza kubini okanye ngaloo ndlela. Kwelinye icala sinengxaki mhlambi no-AKA, kwelinye icala sinengxaki noCasper, ngapha ngoBiggie, ngapha ngoTupac, ngenxa yokuba kukhangelwa iGOAT bawo, kukhangelwa iGOAT bawo. Lo mfo ume kuloo ndawo uthi iGOAT ndim, iGOAT uthi iGOAT kuboni bawo, uthi ndim. Ndiyanibona nina le nto niyenzayo, kodwa kuboni iGOAT ndim. Nina niyadlala nina. Ukuba ndinonithathela izinto endakhe ndazenza, nizawubona into yokuba ngamatsuphelele la niwenzayo. uPawulos uma uyazimisa uthi andibazi abanye, kunjalo nje andibakhathelelanga, akekho umoni owugqitha mna. Nkosi yami, Noba ningaqhekeza ihlabathi kangakanani na, nithi mna ndime kweli cala, kunjalo nje abantu balandela mna, kodwa in terms of uba ngumoni, nina zange nalwa noThixo buqu. Mna ndiyiGOAT kuboni. Kodwa bawo kuyo yonke loo nto uthi lo mfo uba kubekwe ibenchmark, uba ukuze ube ngumoni kufuneka wenze ezi zinto, lo benchmark ngimlowo. Bantwana bahle bakaThixo, ukuba usawusebenzisa into eyenziwa ngabafundi, i-passing mark ngu-30%, uthi uPawulos mna ndingu-100%, akekho umoni owugqitha mna. Nkosi yami. Ukuba abantu bayakoyika, kunjalo nje xa kusondela wena bayabaleka. Kum abafuni nokusondela kwindawo okanye kwilizwe ekubiza igama lam kulo, ngoba akekho umoni owugqitha mna. Nkosi yami. Ndiyanibona niona nina, ndiyanibona, kunjalo nje ingengathi abakum niyazama ukona. Mna ndingumoni ubuqu bakhe. Ukuba mhlambi bekunothathwa igama loba ngumoni libekwe ecaleni, bekuzawuthathwa lam igama ufakwe lona kulaa ndawo yomoni, ngoba akekho umoni owogqitha mna. Kodwa bazalwane, sele kunjalo, sele sithi lo mzalwane akekho umoni owagqitha mna, amandla kaThixo agqithe ngapha kwaba ngumoni kwam. Ithi loo nto bazalwane, sele ukweyiphi indawo. uPawulos wena le nto ucinga uyenzile, uyenze ngapha kwakho, kodwa uThixo wenzela inceba uPawulos. Xa uThixo ekwenza ukwenza inceba kwiGOAT, wena bubekelephi?
xa uThixo angazange ancame uMaradona waboni bantwana bahle bakaThixo xa uThixo angazange ancame uCristiano waboni wena uqale wayindoni kuThixo xa uThixo wayethande uMuhammad Ali waboni bantwana bahle bakaThixo wena kobekelaphi ukuthanda uThixo ngezizonwana zakho ucinga into yokuba zikhulu uThixo umkhulu kunesono sakho wena ungacinga isono sakho ba umnguni sikhulu asithetheleleki kodwa namhlanje sizokuthi uThixo umkhulu kunesono sakho kunjalo nje into enkulu kwenye bazalwane bam abathandwa inkosi ayodlulwa into encinci kuyo uthando lukaThixo alohlulwa sisono sakho thando lukaThixo azange lohlulwe nguPawulos ezibeke amanqwanqweni waboni wathi kuThixo ngothando lwakhe wagqitha ngapha kokuba yigoat kukaPawulos bukhulu bukaThixo bukhulu kunesono sakho Babo ithi ke ngoku apha lifanele kukwamkelwa babo yabona uPawulos uyasixelela ukuthi Thixo undenzele inceba ewe Nkosi yami uyishumayela ngcono okanye uthetha ngcono ebantwini xa ukwazi ukuthi lo nimbonayo nimaziyo limumelezile Nkosi yami ngoko ke uThixo uyasindisa ewe bawo kukho abantu bantwana bahle bedinga abakwazi abashumayelayo kodwa ivangeli yabo isuke ingabi nanto ebambekayo kuye kukho abantu ufuneka abantu bathi befuna ukutsala ifayile yakho bana bahlebedinga uthi ayisuka ngiyayazi leya ifayile yami bana bahlebedinga athi xa ifuna utsala le ifayile yakho usuke bana bahlebedinga befuna ukutsala ifayile yakho bezokuhlekisa okanye bezowuzama ukudenta igama lakho kuthiwe ayisuka uyathetha ngalonto wagqitha lo muntu bana bahlebedinga uPawulos ke ngumuntu onjalo emveni bana ethi bana elilizwi ke athi bana lifanele ukuthi lamkelwe lilizwi bangahlodinga ngoba elilizwi liyakwazi ukutshintsha ubomi bomuntu liyakwazi ilizwi likaThixo bangahlodinga ukukuthatha bangahlodinga njengoba usitsho uyigochi unjalo lisuke bangahlodinga likubeke kwindawo ephucukileyo kwenzela abantu bazokwazi ukureferensa ngawe bathi uThixo uyakwazi ukumenzela inceba umuntu kaThixo ngoba babona ubomi bakho bangahlodinga umhlambi into sizozama ukuyithetha bangahlodinga umhlambi ayahidinga abantu bengaguquki sithi babashibedinga sigogoshekile kwizinto ebesizenzisa babashibedinga simile babashibedinga asikwazi ukuthi yamkelwe ilizwi likaThixo ngoba alikatshintshi impilo zethu alikasiqondisi indlela yokuhamba babashibedinga sikwazi njani ke ukukhokhela babashibedinga imfama sizimfama thina sikwazi njani ukuthi uThixo uyanceda singakhange sincedwe thina qala into ezanye ukuthethwa nguPawulos eveni bana eyithethile lento babefedinga avele athi bana kuyamkelwa ke ilizwi lo Thixo okanye lo Yesu ake into wayezele ukuthi azokusihluthula esonweni babefedinga uyakwazi ukutsho uPawulos ngoba ubonile banofedinga uThixo engena emadini wesono wafika wamdonsa apho babefedinga bejongile abantu
abantu babadinga beyibona impilo kaPawulos itshintsha babadinga umhlambi nawe babadinga unento ethi bazothina abantu xa ndisamkela uYesu bezazi izono zami babadinga ewe kufuneka bazazi izono zakho babadinga kwanzele bazobona amandla kaThixo apha kuwe babadinga ewe ufuneka balazi izono lakho babadinga bakwazi ukuthi thini lo muntu ebengu-untouchable tu ngokunamhlanje nabantwana bayakwazi ukukhwela phezu kwenhloko yakhe babadinga bayazi ukuthi uThixo uyakwazi umguqula ubomi bomuntu babadinga ewafuneka bazazi babadinga amabili bakho bazazi ifayili zakho babadinga kwenzela ukuthi babadinga bazokwazi ukuthi uThixo uyakwazi ukumguqula umuntu othile ebusimeni sakhe ewafuneka balazi iqhenqe lakho leyizolo babadinga abantu kufuneka bemazile ukodwa wakho babadinga kwenzela ukuthi uzokwazi ukuthi emveni bana uThixo eguqule yonke lonto ukwazi ukuthi liyamkelwe ilizwi likaThixo bawo akufika uThixo lo mfo bona okanye uzama ukuchaza lonto apha akufika uThixo ufikile uThixo bantwana bahle bakaThixo nokuba ukweyiphi inyunyu bantwana bahle bakaThixo kodwa akufika uThixo ufikile uThixo bantwana bahle bakaThixo kunjalo nje ekufikeni ukaThixo zinako izinto ukuguquka kunjalo nje ziguquke uthi ubucinga into yokuba usekukhanyeni ubone into yokuba kungona ingangathi kuyakhanya ube lapho uzibonayo khona into yokuba kakade bendilahlekile ngoba ukufika kukaThixo kunento nokuphuthuma abantu bantwana bahle bakaThixo kwindawo kunjalo okanye kwikone sikuzo siyazazi into yokuba siphucukile okanye siphunqukile esandleni sikaThixo ngongathi uPawulos ngela xesha wayephunqukile kodwa wabona uThixo into yokuba ufika kwakhe izinto ziyaguquka bantwana bahle bakaThixo yabazama ukuthi bomnguni sesingayeki uThixo akufika sibhekele bucala ngoba uThixo engoThixo ocekisayo bantwana bahle bakaThixo thina singabacekisa abantu abasenzeka kubi kodwa uThixo engoThixo ocekisayo kunjalo nje uThixo uyafikelela esonweni bantwana bahle bakaThixo kunjalo nje uThixo akohlulwa sisono uThixo bantwana bahle bakaThixo ehlisa umnyana wakhe into yokuba bakaze azombatha isono sethu kwenzele umna ongumoni oyena mkhulu asuke esonweni bantwana bahle bakaThixo nangoku uThixo uyakubona kunjalo nje uyakwazi nokuzicaphukela kwakho bantwana bahle bakaThixo kodwa uThixo uzokuthi namhlanje ekufikeni kwakhe uzabe ufikile umhlambi intshumayelo yethu ewe Nkosi yami umhlambi ukuthetha kwethu nabantu kujonge esonweni abasenzayo ewe bawo yabona ke xa ubetha isono wenza lo muntu usenzayo isisono asenze ngakumbi ewe Nkosi yami kodwa xa ukwazi ukuthi i-ARVs ewe Nkosi yami ziyanceda ndizibona apha kuyo ewe Nkosi yami athi ebengakwazi ukuzitya ewe bawo abone ubomi obu bakho ewe Nkosi yami xa ukwazi ukuthi umuntu odisable uyakwazi ukungena eklasini afunde athumame ebezele umuntu odisable Nkosi yami qolo ngokusebenzisa umhlambelo gama ewe kodwa anqwenele ukuthi naye umntana wakhe
afunde amkhuthaze Ewe, Nkosi yami. ubone umuntu onje bana inga endizama ukuyithetha Ewe, yena Nkosi yami. umhlawumbi akufunekanga sijonge ubomi babanye abantu Ewe, Baba. akufunekanga sijonge izinto zabanye abantu kufuneka sijonge thina kuqala Ewe, kwenzela Bawo. ukuthi sizokwazi ukuma sincokole ngobomi bethu sizokwazi ukuthi uThixo umuntu umthatha kule ndawo Ewe, ambeke Nkosi yami. kule ndawo aphinde umuntu ambeke kule ndawo bathi abantu abakule level isezantsi Ewe, bajonge kuwe bathi thini hayi mani nathi asikwazi uzigubhisa ngezinto zehlabathi makhe sisondele uThixo ngoba simbonile uThixo kabani emnceda ubani Ewe, Nkosi yami. abantu ke umhlawumbi bakubukela ustruglisha ebomini bakho bakubukele umhlawumbi usiwa uvuke esonweni sakho bakujongile bakukhela umkhanye Nkosi yami. abathetha abantu kodwa bamile bakujongile bathi bana hayi mani nankwesiwa namhlanje ephinde vuka baphinde bakubone usiwa ngomso bahleka abantu baphinde bakubone usima bakujongile abantu kodwa apha komeleze khona Ewe, uThixo Bawo. bathi thini imizamo yola mntu ithe yaphumelela nabo umhlawumbi bebefuna ukutyhafa ebomini basuke baphathelele babheke phambili Ewe, Bawo. ngoba bafunde apha kuwe babona apha kuwe Ewe, Nkosi yami. abantu ke abadingi Kristu ukuze basinde kodwa badinga ukuthi wena ume nje Ewe, Bawo. okanye ungathethanga nokuthetha kwelinye ixesha bejonge befunda apha kuwe Ewe, ukuthi Nkosi le yami. ndlela ihanja njani balandela abantu umhlawumbi akudingeki nokuba singene ivuselelo ngamanye Ewe, amaxesha Tata. kwenzela abantu balandele uKristu okanye bayazi ukuthi uKristu uyalandelwa kodwa kufuneka nje ngendlela esiphila ngayo ngendlela esenza ngayo phakathi kwabantu balandele abantu bakaThixo ngoba babona indlela yokuthi senza kanjani Ewe, Nkosi yami. kodwa kufuneka ukuthi sizikwazi ukuthi sizenqande izokuthi ukuze sizinqande sizazi ukuthi singuye umoni Ewe, ogqithe Baba. bonke omboni singuye umoni omkhulu singuye umoni athi obekwa esikalini asuke asophula isikali Baba. ngoba ngigcwele izono kakade ndithi xa ndibheka ngapha ndigagana nesono xa ndibheka ngapha ndigagana nesono kodwa indlela yokuthi ndizinqande esonweni sam kuzazi mna qala ukuthi ndingumoni ndithi zibekwa zonke izinto ndiyazi ukuthi ewe zindilungele zonke izinto kodwa azindifanelanga zonke ewe umhlawumbi ezinye izinto esizenzayo okanye ezenzayo asizenzi kuba singakwazi ukuzenza kodwa siyayazi ukuthi azisifanelanga sonke izinto ezenziwayo umhlawumbi ungaseli kwakho ungatshayi kwakho ungakubalisela kwakho ayikungawo amandla akho kodwa yinceba kaThixo umhlawumbi uba uthe emveni bana usono sakho usazi okanye ungayazi ukuthi ugezele esinye isono somnye umuntu okanye ugezele omnye umuntu osabanjwe zisono usuke unyuse amagqa ucinga bana uzazi kuye asuke uYesu akuyekele ukuzibone sowuntyumpantyumpeka kwesisono ubugeza ngasizolo kodwa uba uyazazi ukuthi hayi mani ndinguye umoni omkhulu owegqithe abanye omoni ndinguye umaqhingashe wesono uyakwazi ukuthi uzinqemule uyakwazi usiphephe isono ngoba uyayazi ukuthi ndingakwazi ukubetheka kwasesono ndingakwazi ukubetheka nakwesiya isono ndingakwazi ukuthi xa ndibuye umva ndibetheke esonweni usuke umane uzigada ngoba uyayazi ukuthi unguye umoni ogqithe wonke omunye uzokwazi ukuthi uyakwazi ukwamkela igama ngoba ulibone kuwe qala lisebenza ubomi bakho litshintsha ubomi bakho litshintsha indlela othetha ngayo litshintsha indlela owenza ngayo
ngayo, litshintshe indlela ohamba ngayo, litshintshe indlela othetha ngayo nabantu bamakhwedinga, ngoba sinayo lento yokuthi bamakhwedinga ilizwi likaThixo lisilenze i-makeup, silenze imebhelini yokuthi siqabe imilomo yethu xa sithetha nabantu. uThixo uyanceda bamakhwedinga, kanti ngapha sifihla izinto ezinkulu, kodwa xa sizithatha sizibeka phakathi kwabantu bamakhwedinga, abantu bangothuki bamakhwedinga, bayazi ukuthi woyiselwa nguThixo ezintweni ezithile bamakhwedinga, bazokwazi ukuthi basondele kuKristu umphakamisayo, umonyusayo bamakhwedinga, bakwazi ukuthi basondele ngoba lithembekile Ewe babo. likaKristu, ngoKristu Nkosi yethu. Amen. Amen. Phezulu mama songena kanjani? Phezulu mama songena kanjani? Mama songena kanjani? Mama songena kanjani? Mama songena kanjani? Mama thina songena kanjani? Mama songena Bawo, masinikele bawo. Bawo, siyacela ke kubantu abangaka-subscribe bacofe usubscribe. Ukubana awuka-like mani, hayi siyacela ucofe ulike. Uba uyayithanda ke inkqubo le yethu, singacela ukuthi ucofe alaqhosha lokuthi uyisherishe kuzo zonke ii-platform ze-social media ukuze kwenzela ukuthi ihambe levangeli ifikelele apho thina singenokwazi ukufikelela khona. Uba naye subscribe ungalicofa alaqhosha lokuthi likukhumbuze kuphela kuthiwa yi-notification bell, kwenzela ukuthi likukhumbuze ngentsimbi yesihlanu ukuthi icawe yabantu abangacaweyo iyaqala kwiindawo ke esihamba kuzo. Ingabe ke mhlambe kuse-conferenceni kaTata Fayaka, ingabe mhlambi kwindawo eziteksini, usatya amagwinya apho, ezibhasini nasezitreyinini, nakuzo zonke mani iindawo esizihamba kuzo. Uthi xa uzoqala ukuthetha uthi icawe yabantu abangacawiyo iyafumaneka phaa ku-YouTube, ibhexesha ke ngulo mzalwane wakabonani. Ngamanye amathuba ke uyakumane umbhaka ehamba nam. Ewe tata, masibulele kakhulu kumntu wonke oye wasibukela kwade kwale xesha. Bawo, ngicela nje ubeka abazalwane abo babhalayo ngomso, upaper 2 we-physical sciences. Exam ngomso isaqhubeka. Kusenokwenzeka into yoba iyaphela, iqale ngoLwesihlanu i-exam iyaphela, ngoMvulo bawo exam ibiqalile. Itheni ikhawuleza bawo le exam yakho? Hayi, exam bawo xa kubhale i-physical sciences iqalile exam. Bawo, masikhawuleze bawo sivale,
sicimele fevele Nkosi yethu Yesu Kristu thando likaThixo nobudlelwano bumengcwele bungahlala kuthi sonke ithi kuyinkosi ngoku naphakade amen Amen, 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 ukuba buyile ecaweni lecawa besiyenzele wena ukuba khange uye ecaweni ngoyena muntu esiyenzele yena lecawa ukuba bukunye noba ukhiva pha kwitho lecawa besiyenzele wena ukuba ke obukunye nofayaka pha kwiconference lecawa besiyenzele wena masibulele bazalwane kumntu wonke osibukeleyo kumntu wonke osimameleyo kwindawo zonke nisibukele nenisimamele kuzo kwade kwaleli thuba kule veki zayo futhi ngecawa ngentsimbi yesihlanu le icawa yabantu abangacawiyo ningalibali ukuthandaza Thixo uthandazekayo babayeni enkosi nomuntu ocawayo upikoko unenkomfa iyayo Baba yun, Baba Take three. yun, Baba yun.